Aji moi ke ki hoi ase? Moi jani ase ki apni kon logote jai ase. Hoile bi poila para kobo lage, apni ke rukhi thakishe moi, apni ke mon di kena thakishe. Apni ke biswas kuri kena thakishe, apni la number hodai moi, moi la phone number akile apni la number hi thakishe ki. Aji moi jani ase ki apni moi ke pauri di ase, moi ke chari di ase. Hoile kiman dur jabo jabi, hoile bi apni la kotha te rukhi thaki ase moi itya tak. Suku pani tak bi sukia nai moi la life. Kina agi jabo, aro rasta te moi kiman tension te birai ase. Manu khan toh moi jun alag hoi ja, kun pra bi najane, itya tak manu khan, itya tak bi jania nai moi jun alag hoi ja toh. Moi jun laga morom nisna aro kote bi napabo koi thake sathi khan pra. Aro moi jun mili kena kotha kuri na bhal pra khushi pra thaki ase ki. Apni la name bi kiman bhal thakishe, apni la kisa kiman bi bhal thakishe, apni kiman bi sundor thakishe, apni kiman bi morom kuri thakishe. Etu karne manu khan ba koi apni duijun tu alag hoise koa tu misa ase. Hoile bi achanak apni ki hoi ase moi ke, itya ba apni moi ke call nokuribi, apni kon ase moi najane, apni bhal pra thakibi. Kile koi ase, matlab moi apni ke rukhi thakishe ki, moi kiman din hoile bi rukhi thakibo apni ke, kiman saal hoile bi apni ke rukhi thakibo bhabna kurishe. Hoile bi achanak pani gira nisna apni moi la morom bhangai dishe. Moi jun la morom karne sathi khan logote, sathi sathini khan logote dusmon bonai di ase ki. Matlab moi la phone number te apni ekla la number nohoi, hajar hajar ase number, hoile bi moi etu khan ke call nokure. Aro moi jun kotha kura time te bi etu khan ba call kurile nauthai. Matlab apni la morom ke thakishe moi, apni la promise te thakishe moi. Hoile bi tai khan moi jun kotha kura time te, tai khan ba call kura time te moi jun utha nai. Matlab aji jani ase ki tui ba moi ke chari dishe. Sathi khan ke call kura time te moi nauthai, aro itya tui chari dia piche te moi jun la dukh share kuribo koina tai khan ke call kura time te tai khan ba utha nai. Matlab moi jun hi nohoi, sathi khan logote bi dusmon bonai. Aji karne hi nohoi moi apni ke morom kura toh. Ek din dui din karne morom kura nohoi apni ke. Hodai life, hodai sathi noha tak morom kuribo de koina promise thakishe. Hoile bi aji ki hoise apni alag manu loina ja toh. Hoi, eku nohoi, moi dukhiya manu ase, apni bi jani loishe. Hoile bi tui pra moi ke chari na jaishe. Aro log pa time te moi ki face dikhabo apni ke, apni logote log nokurile bhal bhabna kore. Kile moi sorom pai muribole ase ki, sob logote dusmon ase ki, moi etu jani kena moi itya tak bahar te olabole napare. Moi dukhiya manu ase, apni bi janishe. Moi dukhiya manu ase, apni bi janishe. Moi apni logote kotha kuribole naparibo koa time te apni ba koise moi ke, dukhiya la kotha charibi, moi jun bhal pra morom kurina, bhal pra milina thakishe koile, sobse dunia te dangor tu etu morom hi ase koi thake. Hoile bi apni aji moi ke chari di ase, moi huni paishe apni alag manu loi kena berai ase, aro alag manu loi kena khushi pa thaki ase koi. Hoile bhal pa thakibi duijun, moi dukhiya manu ase, moi eku pa modot kuribole naparibo. Apni duijun karne, life karne moi pray te modot kuri dibo. Moi kiman dur te jaile bi duijun karne pray kuri dibo.